Unyanisile umama ufuna ukhupha imali. Oh. Hamba. Ngicela imali lokho unyoko. Cela imali lokho ngingandani umama wakho. Ingathi sisidenge. Mangicela lokho man. Cela imali. Bangamnika i-R10, cela imali. Bangamnika i-R5, cela imali. Hayi. Tata, ndidikiwe mna kufunda esikoleni ekuthiwa nguMventsana. Ndifuna ukufunda kwisikolo ekuthiwa eSabelungu. Sesiphi esikolo ngihamba? Sesiphi isikolo sifuna Sabelungu? eCambridge. Ndifuna ukufunda eCambridge Academy. Kudulu nje pha ngihambana. Unyanisile umama ufuna ukhupha imali. Tu. Ndiyafuna ikhupha imali ngihambana. Kodwa ikudulu kwazi isikolo. Kuyabhatalwa eCambridge missionaries kwedini lesasikolo. Ekasikolo sabantu abachubekileyo ngqembana. Kwaye ubungafunda pha ngqembana bangakuva kakuhle abantwana balelani. Xa ukhumshayo uthi wena don't me cry. Athi abantu ngqembana where you go uthi wena he's me going himself. Yawu ngqembana bungafunda pha esasikolo kuthiwa sesikaJoji. uJoji ke ngumuntu othetha isilungu. Uthi George naye. Awu. Sake ngizame ngqambana. Yabona kule mali yami eCliff. Yabona pha. Kuyakhunyuthwa pha ngqambana. Kakhulu. Ndinemali engange 350 le ndiholisa ngolamaphosa. Kuthiwa i-school fees i-350 pha. Uncede ngokukhetha sona ngqambana. Umama wakho kufuneka azame yena kula mali yakho yegrant. Akuthengele ilili form. Yabona ilili form yapha inhle bomvu khwe nendawo zemnyama. Hayi ufuna ukufunda khona. Yathi isikolo siphikana nengqamba setown ne? Ewe. Oh. Enqayibana, hlezi inkukhu ndingekho. Hayi kaloku thina sifunda sithatha ngendaba ezibhadlileyo. Oh, nithatha into ezibhadlileyo apha. Thina kaloku sifuna ufunda esikoleni Sabelungu. Ungqayimbana. Thala phansi. Ungqayimbana ufuna ukufunda esikolweni esilunge kakhulu Sabelungu. Uthi ufuna ukhumsha. Asoze manifunde esikoleni esibhadlileyo. Esikhumshayo. Hayi tata, ayikho lonto tata. Wena uza kusemaqanyeni JSS. Apho uzofundiswa into zesiXhosa kuphela wena Totosi. Yabona uqolikana yena umzukulwana wami isikolo sakhe uthi ufunde eGauteng sesikolo Sabelungu. Hayi kodwa wena ufanele emaqanyeni JSS. Ndlela le ungafuni ngayo uhlamba. Hayi tata, ayikho lonto, ayikho. Hayi tata. Isikolo sakho ufunda eMboya JSS. Totosi. Hayi ndiphazamiseze sika Qwilika. Sesuka. Andilibali kodwa mina. Andilibali tu ngqayimbana nami. Uyazibona ba ugugile tata. Umdala. Andikuganga mani mina. Okay, ba uguganga. Ugogo yena wasweleka nini? 12 kaJuni 1984. Mna ndazalwa nini? The 6th kaFebruary 2005. Yo, hayi tata awulibali nyani. Tata, ikhadi lakho le-grant lihlala phi? Phansi komqamelo. Oh, tata, lihlala phansi komqamelo. Ipini yakho ithini? Oh, phela kwento ndilibeleyo leyo mntana. Oh, xa uyokhupha imali uyalibala. Hayi. Phela kwento ndilibeleyo ndikhumbula kuphela xa ndipica ngomajini naleyo. Oh, uthatha imali. Enze xa upheka sesuzithengela icuba. Good day to everyone. Molweni Mzansi. My name is Sikelelwa Sando. I'm here to tell you more about Cambridge Missionaries Academy. This school starts from grade R up to grade 9.
We have moderate school and hostel fees, free Bible studies, well-trained local and foreign teachers. Our working hours are as follows. From Monday up to Thursday, the office opens from 8 a.m. to 3 p.m. On Fridays, the office opens at 8 a.m. up to 1 p.m. Registration is in progress. Come one, come all. Please do well to bring your child at Cambridge Missionaries Academy. Bye.